Dadah. Mana? Papat. Bila kak jadi ya? Kamu pergi, Bapak. Cepat. Awak nyedi meh. Dadah. Aneh. Tumbe. Kenapa kamu masih di sini, Bang? Ada jadi gua. Kamu pergi yang jauh, Bapak. Biar jauh lagu, jauh-jauh. Iya, Bapak. Minta maaf, kita susah, Paman Lawang. Baso, baso, baso. Pentol, pentol, pentol. Baso deh, pentol deh. Hei, hei. Aneh. Untuk apa kau bersumpah? Den. Kamu jangan dekat-dekat sama saya, Bapak. Deh. Oh, pelinggih dia. Bila mengotori bibirmu. Untuk apa kau bersumpah? Bila dari bibirmu. Di sini, dah, di sini. Seandainya dunia ini ada pengadilan cinta, hanya engkau yang akan Eh, aduh, baik, ini solah ini. Atas perbuatanmu pada diriku. Atas kemunafikan pada cintaku. Untuk apa kau bersumpah bila mengotori bibirmu? Aduh. Untuk apa kau bersumpah? Duk, tak, duk, tak, duk, duk, nah. Bongak. Pul, pul. Bila mengotori bibirmu, dia akan cek, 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 nah. Patok. Patok, cek, cek, cek. Mana? Patok, patok, patok. Untuk apa kau bersumpah bila mengotori bibirmu? Seandainya aku bisa memiliki kamu. Aneh, aneh banget. Aneh, aneh. Oh, kemari, oh, kemari. Oh, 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 oh. Ah. Lupa saja. Oh, mai. Song dia mati lah dia. Cerih. Berembe, Raden? Hah? Aku tak aja lah. Terus ke apa, Pak? Ada segening aku. Iya, Bapak. Song dia mati ni. Cerih. Mana apa kesek? Nih, side sekeq. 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 Aneh. Hah? Gua milih mama, mama. Mah, aneh. Bukti baru ni mele. Pung. Pung. Mandok, mandok. Mandok. Menit dengan. No. No, dah dengar. Ada patuh. Pung, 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 pung. Pung, pung. Pete bae ari dengan sugih. Coba. Bong, mak, tukang gendang. Meni, jaq, meni, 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 meni. Oh, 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 Bang Ari. Meno, meno, meno. Tahu lalu. Hah, mana? Ini. Coba, coba side ni. Coba side. Aku, Paman? Oh, side. Baik, Paman. Kalah gua. Satu demi satu hilang kepercayaanku. Iya, iya, iya. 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 Gugur ditelan sandiwara. Iya, iya, weh. Cinta yang aku sukukan. Iya, saq buka, jangan milih patok. Mengapa Bagaimana, Paman? Engkau hitamkan putihnya cinta yang aku berikan kepadamu dengan setulus hati. Daripada aku makan hati, lebih baik kuputuskan cinta. Matahari cinta tak bersinar lagi. Lampu kemesraan tak mungkin nyala lagi. Jangan kau harapkan masih ada rindu yang masih tersimpan di dalam hidup ini. Bagaimana, Bapak? Jabatan tanganku untuk yang terakhir sebagai ucapan selamat berpisah. Selamat berpisah, selamat tinggal sayang. Semoga engkau hidup bahagia. Babu. Babu. Derai air mata membasahi pipi sebagai tanda cintaku padamu. Bagaimana? Kamu sudah melakukan apa, Bang? Apa kamu sudah mengaku kalah, Bapak? Jangan! Sudah kamu mengaku kalah, Bapak? Ngaku kalah, Raden. Ampurayang, Raden. Makanya kamu menghadap saya, sopoq, Bapak. Sopoq, aduh, Dina. Gede sini. Deh. Karena kita berhubung di tengah hutan ini, Wawan. Deh. Tapi aku lihat kamu sendiri, Paman. Ke mana kakak kamu kembung, Paman? Astagfirullahaladzim, langsung. Beda ke mana kakak kah? Loh, kenapa kakak kamu sampai lupa, Paman? Astaga, ya. Berong, bayang beh gelengket deh ke kakak tiang, Raden. Kalau begitu, Paman, aku pitahan kamu cari kakak kamu, Paman. Oh, terus napi cara niki, Raden? Sudah, Paman. Pokoknya kamu cari kakak kamu, Paman. Oh, nepuk kakak tiang dulu. Iya, Paman. Oh, maraq niki, Raden. Silakan, Paman. Istirahat dulu, nggih. Baik, Paman. Mati nani. Kok ada kayak males nani. Rong kancut no. Bung. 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 Antik jero ah. Kalau banyak, banyak kakak kembung jero ah. Baso, jaga kalau bau selimaku nih. Hah? Jaga bau selimaku. Lembe. Bembe kembe maling kembe. Asap. Weh, nenek maling Bapak Kades tuh. Bung. Aran Bung. Kades sing air itu. Bung. Be kang Bung. Araq bau mambo te, Ina. Jaga, Pak. Desa. Maling! Maling, maling, maling! Maling! Maling, maling! Maling, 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 maling! Maling, maling, maling! Masuk! Hah? Dengan oh, kembung ambil. Wih, enak dia. Wih, bau apa dengan dia? Eh, selimaku, nak mau. Dekat si belangan permen. Beraye gina hari. Hari. Berhasil. Nah, hari. Beda mana kembung ni? Saya Raina Hari. Hah? Hari? Ayo pun. Ustaz Daya tahu. Nahari, wah terbalik baru. Sandal Nahari di sini. Setowek dia, selandang. Balik ke sandal dia, dor. Balik kena dengar. Ai, nina, ai, bae. Pasal-pasal sandal dia tahu balik-balik kan. Eh, kelalu kondo, eh, selimaku mahal nani. Hah? Mahal aja lah. Pilih sih. Wah, maling dia banyak tu. Ih, baru deduk-deduk dah maling. Ibu orang maling, deduk-deduk, lima parak dong dia orang maling. Jauh angka. Bongak lalu. Hah? Tapi au. Apa? Mbe mulai. Bembe. Astaga. Mbe mulai angka. Kamu nanya. Mata gede kancet mata, mata, mata. Lelah kepoyak, dem cara lo ngawis, aku dah lo ngawis, dasar. Mbe mulai. Kamu nanya anak mateng. Eh, apa? Wah, mboye TV. TV sampai. Araq Project Pop. Project Pop. Ah, terus? Saq kene menyanyi. Geleng, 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 geleng. Oh, sano aja favorit seno. Eh, lain aku di mana araq wasa teman ke? Favorit ke? Coba aneh, praktik keras. Aneh, be aneh. Coba. Leng, geleng, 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 geleng. Bu, ambu, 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 ambu. Leng, geleng, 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 geleng. Bu, ambu, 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 ambu. Mutar, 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 mutar. Bu, ambu, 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 ambu. Leng, geleng, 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 geleng. Leng, geleng, geleng, Araq jauq kapsul. Pil. Oh, araq. Hah? Betang. Hah? Betang. Ah, julu araq. Oh. Oh, mana? Pinang gina mau gede enam kapsul atau pil nani jaq. Mati kok nani jaq nidap. Masih kok lolor kok. Bung. Beja tok pokok semas nanti ah. Ya ganti ni. Apa arane inaq? Hah? Bagi cara. Oh, bagi cara. Oh, mbe wae. Penang penang ya. Huh. Ah, apa? Asok. Aduh, aduh, aduh. Sorry, saya lupa membalik. Kenapa kerja balik-balik itu? Itu sakit itu, kalau gitu-gitu. Tentu dia sakit. Sakit dia. Sorry. Baru dua kali dia bocor loh, udah ini. Ini pil no. Ini pil bukan sembarang pil. Ini, sembarang pil, ini sembarang, Jang. Ya, ini pil saya bawa dari Arab. Nah. Ini pil kalau diminum, insya Allah. Langsung sehat. Ini penyakit mati. Hah, iya, kan kok terus, ah. Maksudnya penyakit pil mati, terus. Antung-antung EP pil mati. Laguq ni ndeq kanggo tekaken sepelang. Berembe-embean. Tinem selapuan. Selapuan. Oh. Mbe-mbe ane pokok saq, entah penang lah. Penang lu kene. Nih. Nah. Langsung pil nih. Hah? Pil. Oh, pil tuh. Mbe dah tekaken ini nak nih, mana nak belian? Pelet. Hah? Pengangak bewe. Kanjaq. Ini, ini. Ini, ini. Ini, ini tame. Oh, bodoh. Dia orang nggak sponsor. Dia coba sponsor dulu ada sengaran inaq amaq bukan jari sakit, saq berembe ada sehat. Sehat, ada abot, ya kecil. Iya, inaq amaq semeton jari. Sai saq sakit, bijen jari pelinggih, silaq beng pil niki, insya Allah, bijen jari pelinggih kemelas. Sudah meno lalo, ndak kemelas. Ndak mati. Sodok pil malik, ah. Aduh, apa ni? Astagfirullahaladzim. Ah, apa no? Apa dia, Jaq? Kapsul. Hah? Kapsul. Kapsul dadah menek beleq neni. Kapsul ni tinem. Ndeq tekoloq oleh ti. Oh, parah kena. Nah, parah kan gila dulu baru. Woi. Apa? Embe jam layan kak, mati. Embe, embe, embe. Masuk. Ya, layan, udah lah, ya, ya. Embe mulai. Embe. Hah? Ada. Lengawe satu dah lengawe embe kaca. Dah tahu, ah. Hah? Apa dapat tepuk? Hah? Hah? Embe apa tepuk? Melem daun. Hao. Raden. Embe tu Raden tu? Hah? Empoh. Pacu. Hao. Weh, lepas sempat-sempat dan hao. Hao, alah, alah, empoh Raden tu. Aku jadi Raden anu. Empoh, embe tao. Hah? Raden. Apa? Raden. Ada apa? Raden, Bu. Siapa? Raden, Raden. Siapa Raden? Raden. Saya. Nyesel lalo, pare. Siapa yang nyesel? Hah? Setan. Raden, ampun. Apa? Lagi dia meletup. Raden dia mudi dia. Baik. Raden. Raden. Ampun raya, Raden. Ampun raya. Napi araq? Nu Raden ini ampun raya. Ampun raya, ambil Raden. Nu Raden. Raden. Aneh, Raden, Raden. Pawan lewat. Kaji, iya, rong kakak tiang, Raden, sepatah bengelan, leliahan. Paman Gembong. Kaji. Kamu sudah ke mana? Lalu midang. Wah, lalu midang, segini hari ni. Saya minta yang itu, Paman. Oh. Oh, betul, benar. Kamu? Benar, benar, iya. Kamu apel ke mana, Paman? Inaq Ari. Oh. Inaq Ari? Nggih. Terus, kamu ngapa itu, Bapak? Tokol ngeraos. Yang itu di tangan kanan kamu, Pak. Paman. Pengempok. Lepas dia. Aneh banget. Selalu ibaratnya nyerake bareng embung. Nyerake bareng, nyerake bareng, nyerake bareng. Diam, Bapak. Kamu diam. Loh. Kamu kenapa, Paman? Sudah ke mana, Paman? Lalu midaq. Oh. Terus ceweknya ketemu, Paman? Bedait tahu. Terus ngomongnya apa itu, Paman? Si meleq, meleq kamu nebeng kepeng ngono. Loh. Nari, maju nih. Ya tahu nari loh. Oh, kamu disukai kalau kamu punya uang, Paman? Ada uang abang sayang, kalau tidak ada uang abang ditendang, unin. Kenapa harus saya ditendang, Paman? Mele aku. Inaq Ari no dengan aku. Inaq Ari. Bukaling kamu, Baso. Tumben. Ndeq kepeng. Ayo kepeng. Aku ndeq kepeng. Ah, oh. Penoq lebang lueq. Bangket. Paman, sana kamu. Sana. Sana. Loh, kamu diam di sini, Paman. Diam sana, diam sana. Kamu jangan mundur kamu. Betul? Ini Paman Gembong, Paman Lewat? Apakah aku tidak salah lihat, Paman? Nggih. Raden. Apa, Bapak? Kaji dikiriman SMS. Voice note. Apa? Voice note. Artinya? Tulak malik ite moye unin baruq uleq unin. Inaq Ari nende uleq, Inaq Ari. Inaq Ari, Bapak. Inaq Ari, wah. IARI. Inaq Ari. Pas sekali, pas sekali, Bung. RI. Inaq Ari, gedor. Oh, Inaq Ari. Oh, Inaq Ari. Oh. Sudah, Paman. Kamu ke sini, Paman. Nggih. Bagaimana, Paman? Kalau kalian berdua akan aku adakan suatu hiburan, Paman. Nggih. Terus, hiburan apa niki, Raden? Hiburan? Kita buat patung, Paman. Oh, kalah ini, cuma sengakean. Mana side di luar? Hah? Apa kamu siap, Paman? Siap. Bani. Kamu? Siap, bani, wah. Lalu siapa yang duluan, Paman? Iya, wah. Au, dia masih tiang juluan, au, payu, wah. Ujar dirintik, peti di perahu. Jangan bisik-bisik, saya sudah tahu. Tuh, kata-kata, lama-lama jadi patung. Apakah? Nggih. Silakan, Bapak. Ndeq kawih die japaq, kode lalu. Mohon perhatian, tukang gong singgaq mato gong sambil jalan balik. Hebat, ya, kan? Piu. Mau. Saya. Bagaimana, Bapak? Kalah. Kamu kalah, Bapak? Idung letek ke sisi embung. Idung letek. Apa? Idung letek. Sekarang kamu, Bapak. Oh, kaji. Sekarang kamu yang jadi patungnya, Bapak. Sini, karing. Iya. Ujar dirintik, peti di perahu, jangan bisik-bisik, saya sudah tahu. Tuh, patung, lama-lama jadi patung. Jaga gelok nanti jari ya. Siap gerak. Baru hidung letik. Saya buka baju lo. Biar lo kalah sama gue. Nah, ini nah. Pokoknya kalah dah hari ini. Kita buka baju dia dulu. Bodoh nani ya. Bodoh nani ya. Bodoh nani ya. Nah, berhenti. Karena kita tuna melonda. Lagi satu baju dia, saya akan buka. Mana yang ngati nak? Mana yang ngatan? Lagi satu. Hah? Oh, deh, kau sekali je mati dengan dia. Oh, patung. Oh. Ini anak kecil, ini anak kecil, bre. Pedas dulu, bre. Nah. Nah. Tahan, nih. Lagi sepuasa nenek. Nah, saya nggak mau kalah sama dia. Tinggal satu, dia harus kalah. Sina masih inaq ni. Mati anda. Dia tulis celana ni. Pokoknya, siap semangat. Tinggal satu. Sementara, gambar-gambar meni ya kan, ya, tataran. Mbe baik ye. Mbe betul ngibur aku selalu aran. Saya capek ni nak ah. Ya Allah. Bang. Mati nani jaq. Nasi besore bukan. Bang. Mai pecat. Raden. Raden. Wah kalah nak untung Raden. Wah sebelah mau apa? Bagaimana Bapak? Kalah noh kembung. Sudah kalah dia, Paman. Kalah noh. Lalu, kakak kamu ke mana, Paman? Bung. Panggil dia, Paman. Paman. Neken mandi. Neken mandi semedaq. Oh. Begini, Paman. Terus maraq nike, Raden. Berembe selanjut nike, Raden? Karena Hah? Terus? Kamu juga tahu, Paman, bahwa putraku Raden Margase sudah beranjak dewasa, Paman. Wah, beleq tu, wah. Iya, Paman. Udah berembe yang beleq, ah. Mbe taoq nani nike, Raden? Raden Margase. Dia sedang bersama kakeknya dan juga Oh, ndeq te jaq, ampun, ndeq te bareng. Kita harus bersama, Paman. Maliq bedait, Raden. Loh, loh. Oh. Kamu kenapa, Pak? Ape jaq ne mete keritik? Ape die, Bung? Hah? Ape die? Pade gapah jage, pade ulah baruq. Berong-berong sundel aranne jauh. Bung. Ndeq pacu kapoling. Sudah, Paman. Sini. Ade. Kenapa, Paman? Ndeq temerisi ndeq ari. Nanti urusan kamu itu, Paman. Ini keseputaran. Ini nasa napi araq. Begini, Paman Gembong. Karena putraku Raden Margase sudah beranjak dewasa, Paman. Nggih, sanapi. Nah, setiap aku melihat wajah dari anakku, kenapa aku selalu ingat akan ibunya, Paman? Mele inaq ari jari ibu. Apa? Inaq ari jari. Oleh. Hai, badam. Hai, badam. Hai, badam. Ayah. Paman? Sai baraq mele inaq ari. Sai kok jaga baju inaq ari. Haram dia. Haram. Sini. Apa ni baru? Terus baru. Nembus. Alhamdulillah. Mulai basuh biada meno unine. Ya unine. Tahu. Waduh. Weh, dia mah ya, dia kena hari dah. Hah? Dia mah ini kena selingkuh. Dia kuah. Oh, berkuah. Tahu, sengaja teduk-teduk aku. Teduk-teduk dah. Tahu. Teduk-teduk lu kepetahan. Paman. Oh, lagi, Raden. Dah. Inilah putraku. Raden Margase, Paman. Oh, ya, Raden Margase nike, Raden. Coba kumbaq julu. Tuh, nulik apa ya? Raden. Raden. Makanya, Paman, ini anakku sudah besar, Paman. Papu, ingat. Sandal di sisi enggak? Nyambung, Raden Margase. Papu. Hei. Nyambung, Raden Margase, wah, beli. Ih, masih nama 20 tahun mah umur. 20 tahun? Oh. Ayah. Haji Raden. Ibu? Masih ingat motor kok. Ibu kok kemana, Ayah? Ini kalau nyimpan manuk inaq pelungguh niki Raden Dawek. Dia buka haji bejulu jauh. Baik. Kotor. Kita duluan Raden Margase. Ayo, ayo. Wah. Kakak Raden Margase, anu. Ibu jangan nyimpan manuk. Ayah, panggil cepat ibumu, Ayah. Nggih, nggih, lalu lelangan niki Raden Dawek. Becak lagi nak bangkol lah. Bangkol. Pakai lah sida. Hah? Yo, dah pacu bae. Bagaimana dengan cucumu, Ayah? Merasa seneng niki Raden. Uwi. Rasa lain bekedek. Seneng lalu ne. Ni, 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 lalu. Araq ane sedih, Raden Margase, daripada ne seneng. Lamun seneng, rasa lain kedeh. Lamun sedih, tak kebalik doang, kok ngerep. Tapi laguq lamun sedih lalu, dak, sikan periak. Laguq lamun seneng lalu, dak, aru nyerang-nyerang yak nyelopohan. Uwi embeh agah lumbar, bekedek, sampai oleh-oleh, papu. Araq tulisan leq lolong kayu. Ye siq kebace. Pengumuman ni papuq ubah. Loh, pengumuman apa itu? Pengumuman saq berembe bae ku ni kene. Pengumuman araq acara anu, hiburan, macem-macem, sering ke boye perisian no. Lembe taoq, lembe taoq ngono. Tolek kerajaan Daha. Nggih, taoqan. Nggih, ye taraq sayembara. Ye base Raden Margasih. Berembe, Raden? Benar, anakku. Buk melet laloq lumbar ojok kerajaan Daha. Gara-gara sebotol minuman, dia jalan sempoyongan. No, iya, jalan doang. Gara-gara sebotol. Hobi anak muda sekarang, yang penting ada botolnya. Nah, jadah seni macam mabuk. Dia pernah bodoh. Kalau lagi ngumpul-ngumpul, yang penting ada botolnya. Gacor. Belang lah. Abang Gol. Nah. Sai ye yaq kebayon? Iye, cara ngedung ngeno tie. Onyaq-onyaq kamu. Nih, kamu cinta siring nyeloe. Apa? Ngoneq dak tukah mesti saq nyeke enem esen. Sina ari ngumbak. Ini. Ba, mayung. Ina hari ye, belen ne ule ape? Busen ina engkau umbak paut lalo mata. Umbak. Wah, kembeq. Den, tedoq anak ketedoq, Den. Mon, mon. Den, den, coba. Kata setan tukang senino. Apa ni dah? Renggol. Apa tu pawe-kawe? Kene kami coba anak-anak kemilu betis. Nah, hari dari masalah maka senino ketemu. Umbak, umbak. Anu, umbak. Teduh, anak, teduh. Ya. Apa dia ngako-ngako? Onyaq anu kan umbak, ngako lalu. Ah, maka-maka kumbak nama ngako, apa ngako-ngako? Sangan mau nedor reslan nondoh. Buset, aku kebot. Oh, teduh, anak, teduh, anak. Ya, nondoh. Inaq, inaq. Atasan keselet tolangkul. Apa, anak? Apa? Atasan keselet tolangkul. Kata doa anak, kata doa anak. Inaq, apa? Ini apa-apa? Dia mati, Bu. Dia mati, Bu. Apa-apa, inaq? Inaq. Apa, anak, apa? Inaq. Apa? Endengan saya sulit. Nu cewek takung. Sambil. Nu takung. Inaq. Dedek mele enem es, laun sakit tiap malem. Apa anak apa? Adeq beni eno. Inaq, atasan malik keselet. Apa ada keselet? Ini kata keselet. Anu, ini ketepung. Kata doa anak, kata doa. Apa anak apa? Inaq. Apa anak apa? Inaq. Inaq, cukup kan? Inaq. Apa? Inaq. Mele kutu. Inaq. Ojo. Apa musim ini kita naik ucu? Aku orang jarang ke ucu. Senine. Nah, apa-apa ni, nah, nanti, Bu, udahan nanti, Bu, lah jam 4.30. Ini nek dewe ada beli, beli, beli nyusu. Ayah. Hadir, Raden. Ibu, sini, Bu. Kaji. Bapak, sudah, Bapak. Ampure. Bagaimana kata? Ampure niki Raden, yaq tang matur, basen Raden Margasih niki Raden daweg. Lalon bekedek, bu ndeq sengaje, sereminan ruen pengumuman sayembare, eleq lolon kayu deket peken niki Raden, isiq jaoq lain saran anu bekedek lamun nyeke seneng Raden Margasih niki Raden daweg. Bahwa leq pengumuman leq acare niki leq kerajaan Daha niki Raden, Dan araqan sayembare macem-macem taraqan, marantan gangger, peresean, segale macem kegiatan. Leq kerajaan Daha niki Raden sampe seminggu-minggu, Datu Daha niki saq yaq roah ranyam. Mun melẽq laloqne lumbar Raden Margasih tipaq kerajaan Daha niki Raden daweg. Buq berembe keputusan pelungguh dekaji niki Raden daweg. Apakah yaq dejin anak pendeq niki Raden daweg? Kalau begitu, Paman, kalau memang keinginan putraku, Kita akan segera pergi bersama. Oh, lamun maraq nike jaq Raden Daweg, ika kaji sokong pelungguh kaji, ya kaji ngiring, ngiring bayi kaji niki Raden Daweg. Baik, anak. Kalau memang begitu keinginan kamu, aku akan menuruti kemauanmu. Nggih, maraq nike jaq Raden. Lebih bagus. Ya. Paman. Raden. Mari, Paman. Awas, Raden, awas. Ewa, senggeq bae duluan. Senggeq, senggeq. Ada ini masa juga kita lebihnya. Paman, kamu jangan macam-macam di tengah perjalanan ini, Paman. Penasaran. Dalam suci, di mana yang pasti, supaya senang kami rasa dalam hati. Mulia, mulia dewa, pecah. Lengkap. Juga kita tak berjalan. Ayah. Aku juga, Paman. Supaya senang. Juga kita lebih jauh. Juga kita lebih jauh. Kamu kenapa? Kawan! Saudara kami juga tidak berjalan. Ayah, bagaimana, Ayah? Kalau kita istirahat di sini dulu, Ayah. Karena gerobak, wah, sampai di gerobak, ada tahu. Ngiring istirahat. Bagaimana kalau kita istirahat di sini dulu? Iya, Bapak. Berarti kita tahu ada ngiring istirahat. Paman, kesini, Paman. Cek, satu, dua. Boya ini hari lagu tentu. Setelah Raden Mas bersama dengan rombongannya sampai di pintu gapura Istana Derta, kini mereka lagi menunggu untuk diizinkan masuk ke dalam istana. Dan hadirin yang berbahagia, persiapan untuk sayembara, hiburan-hiburan yang akan dilaksanakan di Kerajaan Daha akan segera dimulai, di mana hiburan tersebut atau acara tersebut akan dipimpin oleh Mahapatih Mangkubumi. Kubu. Hah? Eh, leq baru tu boyaq jok dasar ledang, ah, hindari. Ah, gil, boleh, ah. Ya Allah, ya Tuhanku, ampunilah dosa-dosa penguaq saq lenge tiang. Yani bani. Ya Allah, giginya tinggal dua. Paman Menteri Patih, nunas ampura, Hyang Purun. Silakan lanjutkan sayembara dan hiburan yang akan kita laksanakan. Baik, baiklah, ya. Adakah tamu-tamu sudah datang? Assalamualaikum. Kelihatannya sudah ada yang datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saq mbe nike nunasang beketuan, saq jari raje, saq jari tuan putri. Nunasang, pelinggih sai? Saya adalah Paman Patih Mangkubumi, Paman. Oh, saq nike jaq. Yang itu adalah adikku. Saq niki jaq. Yang ini dayang-dayang. Saq niki jaq. Itu adalah Putri Ratu, ya. Emang baru? Belum. Lamun saq niki jaq. Itulah yang mulia, Paman. Saq niki jaq. Silakan kalau Paman, kalau ingin langsung, Paman. Mulia, Paman. Ampure, Gusti Prabu. Bagaimana, Paman? Mapan kaji sengaq ndeq ketaoq, kaji beketuan. Tidak apa-apa. Kamu datang dari mana? Datang dari mana? Datang dari sana, jauh. Sana mana? Sana jauh sudah. Oh, iya. Araq kanca saya. Kamu banyak teman yang datang sini. Saya lihat ada pengumuman. Aku tanya kamu banyak rombongannya datang sini. Eh, banyak. Oh, iya, iya, iya. Ikut sayembara. Saya mau. Oh, baik. Kalau begitu, kamu langsung bicara sama Mangkubumi. Oh, silakan, Paman. Ampure. Izin, Paman. Izin mau ikut sembara. Yang benar kamu, Paman. Izin naga masih barang benar-benar. Paman, kalau kamu mau ikut sayembara ini, Paman, tentu sekali kamu juga ajak teman-teman kamu, Paman. Kamu banyak ya? Bang. Oh, araq base ongkir, aku coba suruh lu menger atau ongkir, Bang. Ampure, ampure, ampure. Ya, kaji pengen. Wayan. Bang. Sini. Nggih, ngot sini. Menger ongkir taun. Nggih, nggih. Suruh ngolok base Suangian nih. Nike pemuaq menin taru pemuaq bau siq contohan. Sane jaq. Sane jaq. Sane jaq, ndeq taon tang berikutan. Sane jaq, ya Allah, burung kakak tua hinggap di jendela. Kalau yang ini, Paman? Bahasa hewan saya mau bicara. Taun ngolok base Suangi, dia mau. Yo, yang kelawan yang ngeraos bahasa binatang. Au. Dia kena basung, basung. Wow. Wow. Aku meong. Wow. Wow. Kenapa begitu, Paman? Alah, jaq meong cakar basung. Kalau mau ikut sayembara sini yang sopan, Paman. Aneh, Bang. Nggih. Jangan yang tadi, Paman. Ya, daripada saya dikakuk, lebih baik saya nyakar duluan, kayak begini. Oke lah, Paman. Kita lanjutkan saja, Paman. Sayembara akan segera kita mulaikan, Paman. Kira-kira, Paman? Napi sayembara nike nunasang? Untuk pertama-tama kalinya, Paman. Karena di istana ini, Paman, sayembara yang dilaksanakan oleh Yang Mulia, Paman, adalah bejangger endah. Araq jangger endah. Oh, bejangger, araq jangger endah. Araq. Oh, oke, jangger endah. Oh, kamu mau ya main jogetan? Sehingga araq catet. Eh, sehingga kepeng sekarang. Eh, kepeng YouTuber, YouTuber. Mana kepeng YouTuber, setan? Beda. Beda. Hei. jarak. Paman. Janggirnya lagi sakit. Sakit apa? Datang bulan. Wow. Jadi sekarang permainan intinya saja. Mau berembe ni, keper ni, mbe dah tanggung jawab. Nanti kalau kalian menang dalam adu rotan itu, itu sawer. Oh. Silakan. Lanjutkan saja permainan itu. Kalau itu, Paman, saya pegang itu, Paman. Baiklah, Paman. Ini, nah, ini janggirnya ini. Silakan. Bangun, Janeo. Paman, suruh mereka yang ini. Ya! Ya, ya, ya. Eh, ini kenapa ribut-ribut ini? Angkat! Tekakok si Basong, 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 dia angkat. Tekakok, tekakok si Basong. Aduh, tahu ni Basong galah. Enak. Anu, netu lain. Ina. Wih, jelemaq tuh ini. Eh, kenapa bikin onar di sini? Lu sapa layang niki, Raden? Nepek dia ribut kanyan. Endi kena pek dia milih tetepek. Tapi kenapa harus dia ini bikin onar? Kalau tamu itu dengan sopan, Paman. Sepok naik pasal. Apa? Anak-anak para dengan sawer kene ke Raden. Hei, kenapa kau bikin onar datang kemari? Hah? Lah, sing itu tetepek. Apa? Eh, kamu berani ya? Hah? Berani ya? Hah? Hei, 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 hei. Hah? Hah? Sudah. Ada apa, Paman? Kenapa harus ribut di sini, Yang Mulia? Meni ndeq naen, sakit. Lillahi ta'ala, tatu ni. Apa? Empat kali. Ani, tak empat. Eh, ndeq apa, bodong, ah. Aneh. Ada, apa? Nah, apa je Sudah. Apa je Duduk, Paman, duduk. Sekelelet aja. Nusa Peraya. Baik, baiklah, Ibu. Nusa Peraya, Nusa Peraya, Raden. Duduk dulu, duduk. Bentar. Bentar, Paman. Kalau memang kamu punya andalan, iya. Sekarang juga saya punya andalan juga, Paman. Eh, kau pilih yang mana, Paman? Apa? Pilih yang mana? Mana pepadu, Paman? Oke, Paman. Yo. Eh, lamun aku jadi kaprisi. Ndeq, ndeq kaprisi aku. Eno be kaca mesaq keleliq kancan eno. Oh, amaq, dia pinter, amaq. Yang ini ya? Abang Kol. Iyo, udah bakal abang sekeleliq kancan eno. Woi, jadi musuh presiden nanti. Siap. Satu. Dua. Bagaimana? Siap-siap belum? Oh, tetap berisi, metere kanya. Eh, metere kanya, tetap berisi. Ya, mana ke baju metere? Mana? Pelot. Iya. Angkat. Ya. Anak keparah di paling. Kenapa harus kamu takut? Terus. Silakan, kalau ada makanan. Oke. Yang mana lagi? Oke, Bang. Kakek, silakan lawan dia. Ya. Satu. Untuk kerodok, untuk ketajam cucuk kan. Paman, bentar dulu. Kenapa harus seperti Sekar Kedaton ada di sana? Angkat dia. Bawakan dia masuk di sana. Sudah, sudah, Paman. Sudah. Sudah, sudah. Hei, hei, hei. Stop. Sudah, sudah. Duduk. Duduk. Sekar Kedaton. Kenapa kamu juga mondar-mandir? Saya diutuskan oleh Yang Mulia Sekar Kedaton untuk laksanakan satu hiburan ini. Sudahlah, Putih Ratu. Ceklah Putih Sekar Kedaton, Yang Mulia. Oh, kamu masih berani ya? Bagus. Karena memang kamu masih berani, Paman. Aku juga masih banyak andalanku, Paman. Hei! Jangan adu orang aja kalau berani, Yumar. Saya kan panitia, Paman. Tidak mungkin akan melawan kamu, Paman. Justru panitia tetes, eh. Bani-bani, hai. Bani deh. Pero deh. Apa sampai bahasa Sunda, mayung? Loh, saya maraq aku pebadu, bani kita kentong. Oh, masih juga kamu. Baiklah, aku akan suruh adikku Patih Mangkunegara. Yang ini, Om. Ayo, ah. Siap. Amangkor. Nah, ada ketelu bulan kaki menteri. Ya. Satu. Apik, Raden, apik. Atas, Raden, atas. Ojot, ojot, ya. Ojot, Raden, oh. Ya. Hei. Paman, kenapa harus biarkan dia? Saya Patih Mangkunegara. Coba, ada apa itu? Ampura, Gusti. Coba kamu lihat putri di sana. Ayah. Haji Raden. Kenapa, Ayah? Loh. Saja dengan ini serus nang bekapal nih, Raden. Itu siapa, Ibu? Aku mesti ketaon niki Raden. Laguq kemben. Kan celueq ni kono perisian oleh araq. Ani, ani. Eh, eh, ya. Kamu baik deh, di mana? Kemana? Mana? Kenapa ya? Eh, kamu datang ini baik-baik atau bagaimana nih? Niki Raden. Hei, masa kalian ini ada yang kurang ajar. Kenapa kamu berhenti? Justru itu, Putri Ratu, kenapa Putri Sekar kelihatan? Putriku, kenapa kamu harus bikin malu di istana ini? Ayo, Paman. Ampure, Raden. Aku ni, aku, aku, aku. Tapi ayo. No, tak salah, no. Rasa-rasanya. Maka bentek-bentek sedok kaji niki, Raden. Pasti meliwat baruq langan julu niki, Raden. Ndeq naraq bae idap. Maraq idap kuah lelah. Maraq idap, ndeq naraq bae dangke bedengan. Eh, gamaq dende anak. Loh, Ayah. Kaji Raden. Maka tejamaq lalo angen kaji niki Raden maraq anak kaji sendiri. Niki idap rase kaji. Tapi ini kenapa, Ayah? Coba tanya, Ayah. Be anak saya aran side dende. Maka sampai menentang anak. Eh, Ayah. Aji. Kenapa harus kalian begini nih? Berdasarkan ampure niki, Gusti Patih Dawek, ya kaji matur. Niki sebenar sai niki, Gusti Patih Dawek. Ini adalah putri yang mulia. Putri Sekar Kedaton, Ayah. Putri Sekar Kedaton. Tapi kenapa harus kayak begini dengan pemuda ini, Bapak? Nggih, Gusti Patih. Semenjak kaji kita, Edwin. Ayo lakukan. Ende niki. Kaji merasa tersentuh. Ayah. Dari amaq-amaq niki Raden Dawek. Tunggu, Ayah. Nggih. Kaji merasa tersentuh. Ndeq mungkin ya bijen datu niki Raden. Bentar, Ayah. Kaji jelas. Eh, ampure. Aku adalah perintah dari yang mulia. Kaji merasa niki ndeq dengan niki. Baik. Mungkin ya, bijen datu niki Raden. Baiklah, kalau masa tidak bisa atasi kalian, saya akan laporkan kepada yang mulia. Oh, silakan. Tapi awas. Kaji bertanggung jawab. Sengaq idap rase kaji bahwa niki anak kaji. Sengaq anak kaji laeq telang niki, Raden. Jangan ngomong sembarangan, Ayah. Itu adalah Putri Sekar Kedaton, Ayah. Doe bukti niki, Gusti Patih. Lamun mule ndeq anak kaji, ndeq merase tok ateng kaji salah. Baik, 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 Ayah. Sekarang saya akan laporkan kepada Dawek. Kaji ngiring, Gusti Patih. Tunggu dengan sebaiknya, Paman. Dawek. Ayah. Kaji Raden Dawek. Kaji merase. Ya, kaji periksa. Oh, gamaq dende. Coba periksa, Ayah. Tidak bisa saya cegah. Putri Sekar Kedaton, Ayah. Mulia. Kamu. Lalu bagaimana lantas Raja Itu bukan denganku, Ayah. Putri Sekar Kedaton bersama Putri. Kenapa? Kenapa aku? Bentar, Paman. Ini. No, kan. Coba. Tidak. Amangkon. Anak. Amangkon. Paman Patih, bawa mereka ke sini. Ini ada apa? Ampure Raden Dawek, niki anak kaji sebinian pelungguh niki Raden Dawek. Kaji ndeq kaji pelih, sengaq kaji lelah dengah. Ayah. Ampure Gusti Patih, niki anak kaji sampai mbe-mbe ya kaji bele. Sekarang, Ayah. Sekarang bawa masuk bersama pemuda ini. Dengan Suti Sekar Kedaton juga bersama kalian sebagai saksi. Kaji sanggup niki Gusti Patih Dawek. Baik. Berdasarkan anak kaji niki. Oh, lah, barang niki Raden, silakan niki Raden. Ampure niki Raden Dawek. Niki sebinian pelungguh kaji niki anak kaji bahwa tande jelandeng saq araq leq belung niki masih araq niki Raden Dawek. Apakah benar? Nggih. Ya lamun ndeq sanggup Raden Dawek dep sereminan. No. Apakah benar kamu, Dinda? Kamu anak, aran bebeh. Apakah benar kamu, Dinda Cilinaya? Iya, Kanda. Ayah, silakan, Ayah. Suruh dia bertindak pada yang mulia, Ayah. Dinda. Sekarang kita bertemu di sini, Dinda. Anakku. Anakku Raden Bergasih. Ai. Berembe remaq-remaq kance mamiq lalu menghadap nike. Ini adalah putra kita yang sekian tahun kamu meninggalkannya. Nah, putra kita telah besar, Dinda. Hei, silakan, Ayah. Suruh dia menghadap, Ayah. Ade saq aru jelas nike, Raden. Berembe aruan nike, Raden. Baik, aku akan segera menghadap. Silaq nike, Raden. Kita menghadap. Ampun, Sang Prabu. Apa, Jen? Aku selametan. Nah, copret. Ada apa ini? Dumi ini. Kenapa? Bi. Ayah. Sini. Silakan duduk. Sini, sini. Duduk semua, duduk. Masa perayaan ke Raden? Duduk semua. Ini ada apa ini? Kok tiba-tiba putriku memeluk kamu? Ini ada apa ini? Sekar Kedaton. Coba kamu ke sini. Sini, bangun. Katakan sama ayah, ini mereka ini siapa? Dia suamiku, Ayahanda. Suamimu? Iya, Ayah. Sejak kapan kamu menikah? Hah? 20 tahun yang lalu, Ayah. Kenapa bisa jadi seperti ini? 2011 ini. Duduk, Nim, Dinde. Sekarang kamu duduk. Coba Panji. Ini Panji, kan? Nggih. Namanya Panji? Nggih. Berat. Niki Raden Panji, niki. Bijen isiq Datu Keling niki, Datu Kaji Dawek. Raja Keling. Laguq laeq bun sampe bejodoh kance anak kaji niki, ie tame nyerang. Ojok tengaq gawah deke pondok kaji ke anu beh sangu aiqne. Ya, bedait, bedait anak kaji. Cukup, Ayah. Lalu ini apakah benar betul-betul anakmu? Nggih, kaji bedoe bukti bahwa Cilinaye niki anak kaji saq tetu-tetu leman baruq lahir. Kaji asuh niki, kaji dengah, kaji pebeleq, kaji sanggup besumpah, kaji araq, kaji tandoq ruen penandoq Cilinaye niki. Iya. Apa? Ndeq naran Sekar Kedaton niki, Datu Kaji Dawek. Dende Cilinaye uning kaji paran niki, Datu Kaji Dawek. Baik. Lalu, anak kecil ini siapa? Nah, ie bije jarin isiq Raden Mas Panji kance Dende Cilinaye niki, Datu Kaji Dawek. Apakah betul-betul ini putrimu? Nggih, ya, tetu mati Datu Kaji niki. Ya, lamun Kaji dah Dende Cilinaye niki, anak kaji niki, Datu Kaji. Apakah kamu berani bersumpah? Bani kaji, Datu Kaji Dawek. Anak kaji niki, karena laeq maraq niki cerite niki, Datu Kaji Dawek, ya kaji terus terang bahwa Dende Cilinaye niki, Datu Kaji, kaji mauq ndait eleq tengaq segare, ie tepampes-ampes isiq umbak, takaq peti, masih kaji simpen peti kance lampin saq siq tebungkus niki, Datu Kaji Dawek. Maraq nike cerite niki, Cilinaye niki, anak kaji niki. Apa tidak salah? Nggih, ndeq salaq niki, Datu Kaji Dawek. Apa dia punya tanda? Nggih, bedoe tande, ie bu kaji kuat, ie bu kaji bani besumpah. Sengaq araq tande dok kaji tandoq anak kaji. Dan waktu kamu menemukannya? Oleh gawah, dok kaji dait. Salaq niki lupaq-lupaq inget gawah. Ampun ujan angin niki baru-baru dateng. Mu nepuk, ni anu girang licik niki. Tetu, kan? Tapi kedoang sih baik, Bang. Berarti waktu itu pas kamu menemukan Cilinaye Nggih, oleh tengaq gawah. Dalam keadaan Ujan angin, ndak kalang kepala nu, baru-baru nepuk. Nah, Paman. Haji. Waktu kamu menemukan ini, Nggih. Cilinaye, Nggih. Apakah kamu menemukan juga kain yang dibawanya? Oke, dait, dait, dait. Masih kaji simpen nih. Masih. Ambil. Aku ingin melihatnya. Girang licik kepeng dengan habis baik, setan dia. Sekarang 1000 no masih. Apa jauh ni? Dinda, apakah kamu tidak punya firasat? Tentu saja aku punya firasat, Kanda Prabu. Jangan-jangan, tapi nah, kita lihat buktinya dulu. Baiklah, Kanda. Baru apa itu tuh kalian anu? Lalu, Panji, seperti yang dikatakan oleh Nah, niki ya buktin, ya dakaq laeq masih saq kocet Dinda Cilinaya dait Raden Daweg. Nah, niki ya selendang siq tebebet kance niki ya jari bendang niki. Dinda. Anu niki, iya, Datuq Kaji Daweg. Kance niki tali-tali niki apa keten kadu. Ane pade ruen oleh daan dade ngono. No. Tidak salah lagi, Dinda. Dia putri kita yang kecil waktu itu, yang hilang dari istana. Ini dia selendangnya sama. Benar sekali, Kanda Prabu. Ini adalah putri kita, Kanda Prabu. Benarkah? Dendeq, ndeq dah, poro. Paman. Haji. Ini benar, Paman? Nggih. Kamu menemukannya sama ini? Nggih, iya lampin ini juga. Datuq Kaji Daweg. Iya, siq dait nike baru-baru nepuk kance nike, Kak. Nah, niki tali-tali niki jaq jari galeng. Setan tali. Lemaq soal tali nike rade jaq waktu pelontaran geranggang. Sangat senang sekali. Cek, cek. Saya juga sangat sedih sekali, Kanda Prabu. Bahkan aku sudah bertemu dengan anakku yang telah hilang sudah 10 tahun yang lalu, Kanda Prabu. Putriku. Tidak salah lagi, kamu adalah putriku. Gerah nak iya inaq anak mangkon. Yang pada saat itu aku belum sempat untuk mengasih kamu nama. Namun badai bencana melanda di Istana Daha waktu itu. Oh. Ya, Bu Kaji, paran aran Dende Cilinaya niki Datuq Kaji. Sengaq saq mauq ndait niki Datuq Kaji Daweg. Kamu selamat. Temen jari amaq nih. Duh, maafkan ayah dan ibumu. Bukannya kami lalai menjagamu, akan tetapi Oh, iya, kan anak, kan lemuri ya. Memang itu sudah surat. Dinda. Iya, Kanda Prabu. Temen ya. Panji. Aku, bukankah kamu anak raja dari kerajaan Keling? Benar, Sang Prabu. Asal kamu tahu, Raja Keling atau ayahmu itu adalah saudaraku, saudara kandungku. Apakah benar? Benar sekali, putraku Panji. Kalian saudara misan. Berarti aku berjodoh dengan misanmu sendiri. Misanku sendiri. Paman. Haji. Coba sekarang ceritakan, Panji. Apa sebenarnya yang terjadi sehingga pada waktu aku menemukan Putri Cilinaya berada di dalam peti, dirantai, lalu lihat di tangan dan di samping kiri kanannya banyak terlihat sayatan senjata tajam. Sebenarnya apa yang terjadi, Panji, terhadap istrimu ini? Ampure niki Datuq Kaji Daweg, Kaji merase bengaq endah. Makaq-makaq Kaji gitaq Dende Cilinaya, ndeq lain ngidap. Wah, ne anak kebeidap. Aku bukan tanyakan itu, Paman. Nggih, laguq maraq niki cerite niki. Aku Rapada Prabu. Bagaimana? Jelaskan, Panji. Maraq niki cerite. Begini, Rapada Prabu. Kenapa sampai terjadi? Coba kamu lihat istrimu. Bangun, putriku. Lihat. Di tangan kiri dan kanannya bekas senjata. Aku juga tidak tahu, Kak. Ayah. Karena hamba di saat itu, hamba sedang berburu ke tengah hutan belantara. Dan ketika hamba pulang, aku tidak menemukan istriku. Dan dari situlah aku selalu mencari, aku kira istriku telah mati. sini, Ayahanda Prabu? Coba jelaskan yang sejelas-jelasnya. Ampura niki. Apakah terjadi sesuatu? Apakah ayahmu tidak setuju dengan pernikahan? Begini, Ayah. Hamba titipkan istriku ke Paman Patih Togog untuk dibawa ke Kerajaan Keling. Nah, hamba percaya bahwa Togog bersama Semar akan membawanya ke Kerajaan Keling. Nah. Jadi begitu ceritanya. Begitu, Ayah. Sungguh kejam ayahmu. Berarti ayahmu tidak setuju kamu menikah dengan putriku. Tapi baik. Untung istrimu masih selamat, masih hidup dan masih kamu temukan saat ini. Duduk ini. Duduk, Putri, duduk. Ajak dia duduk, Dinda. Sini semuanya. Panji, kamu duduk di samping istrimu. Lalu ini siapa? Ini putramu. Niki bidadari, niki Datu Kaji Dawek. Berarti ini cucuku, Paman? Nggih, bayi pelungguh niki Datu Kaji Dawek. Kamu duduk di samping. Silakan putraku Panji duduk di sana. Paman. Haji, Datu Kaji Dawek. Aku dapat kesimpulan. Berarti Raja Keling yang menyuruh Togog dan Semar untuk membunuh putriku. Niki Datu Kaji Dawek. Maraq niki cerite, Datu Kaji Dawek. Laeq waktu Togog Semar utusan niki Raja Keling tulak menghadap di Raden Panji bahwa Raden Togog kance Patih Semar beralasan badaq eleq Raden Panji. Pendikayan lalu nyerang, goyah ate mayung putih jari oat mami saq nyeke sungkan eleq Kerajaan Keling niki Datu Kaji Dawek. Ie terus tende jelinaye ean jauq ojok Kerajaan Keling, sere lalo sereminan rue menantune saq binian leman Panji niki Datu Kaji Dawek. Nah, sampe mangkin ie kaji bedait malik. Seno ndeq kaji tao cerite berembe model niki Datu Kaji. Enggak nentah sebatas kaji tao. Panji, sekarang kalian sudah resmi menjadi menantuku. Akan tetapi, aku akan ulang pernikahan di istana. Paman Patih, aku tugaskan kamu. Kita bikin pesta lebih besar lagi. Lalu undang Raja Keling itu datang ke sini. Bawa patihnya yang bernama Togog dan Semar itu. Baik, berangkat, Paman. Siap, Yang Mulia. Kami bersama Adipati Mangkunegara akan melaksanakan tugasku, akan segera berangkat, Yang Mulia. Silakan. Adipati Mangkunegara. Silakan ikuti. Silakan, putraku Panji. Dan ikuti aku. Bagaimana, Ayahanda Prabu? Amangko. Jadi begini ceritanya. Sengaq nane en araq pesta besar-besaran, Amangko. Berembe ne, itu nane, Amangko, lalu siap-siap peralatan pesta. Karena apa? Dulu aku bersama ayahmu. Ampure niki Datu Kaji, yaq teng matur leq pelungguh Kaji niki Datu Kaji. Sementare Kaji yaq lalo siepan ruen. Silakan, Bapak. Berangkat, Bapak. Peralatan saq napi saq tebotohan leq kerajaan niki Datu Kaji. Lamun maraq niki Kaji nunas pamit Datu Kaji Dawek. Jadi begini, Panji. Aku sangat kecewa dengan sikap ayahmu. Tapi tidak apa-apa, aku akan mengundang mereka datang ke sini. Silakan kamu berbicara panjang dengan istri dan putramu. Baik, Ayahanda. Silakan. Mari, istriku. Ke sini kamu.